So uh, the proposed Acholi customary bylaws that you need to know ma omyero inge cik ma gilwongo ni uh, Acholi customary bylaw mubedo cik 22 ma dul me gure me pong dwongo okati kwede pi kaka Acholi. Dul me gure me pong dwongo kono ngeyo jo ma gitelo wigi en aye Dokta Olara Otuno ki dong Chief Justice Alphonse Owiny Dolo Cigamoy. Cik egini abikwano iri from namba acel wa i namba pyeraryo wiye aryo. Cik me namba acel tye cik pa kaka ma mako kongo onyo ni rampant alcohol abuse. I acel ton acel waco ni mato kongo alany. Acel ton aryo waco ni yubo ki cato kongo maraco. Kibolo kiketo labol iye torero, kiketo cip, kiketo ka deng ci deng ki dong mogo amoga nyo cip meno macalo labol. Acel ton adek wa i yabo kabedo me mato kongo con. Acel ton adek tye ni yabo kabedo I mean acel ton angwen dong tye ni ribo dukan ki ot cato kongo obedo turo cik. Acel ton abic waco ni jolo latin i ot cato kongo. I think gani eni weng kicoyo in a very summarized way. In other words, nongo dong tere ni jolo latin i ot cato kongo dong nongo cik pe ye. Ki dong mukene jani weng dong in dong ipong i wiye ni cik pe ye. Acel ton abicel tye ni keto ot cato kongo i nget gang kwan, ot lega ki ot yat. En onongo dong myero inge ni pe ye. Ka wacito i namba aryo, cik ma mako pito, cato ki mato jai ki jami mukene ma nyweno wi dano nyo ni substance abuse so nongo nge ni cik tye kenyo bene. Cik me namba adek kono cik ma mako kwalo kwo nyo ni stealing. Then cik me namba angwen tye cik ma kemme ki kwo ki bwami madongo ma mako jami ki lim pa lwak meno corruption customary law pa Acholi bedo tye ka gudo kom jo ma tye corrupt then i namba abic cik ma mako ngolo wi dano ki tim aranyi i yo wailing people along the road then namba abicel tye cik i kom wol wolo dano. Meno poisoning. Namba abiro kono cik pa kaka ma mako lok kom culo kwo nyo ni blood debt. I namba aboro tye cik pwonyo ki juyo lutino that is upbringing julo lutino. Namba abongwen tye cik pa kaka ma mako lok kom cwalo lutino i gang kwan Meno attending schools ee pe angeyo ka cik ma waco bene ka lutino dong onongo tic ka otyeko kwan lok ka tic eni dong gine dong lokke gwar loyo pe ni ape against gin mo keken nobody should quote me wrong then namba apar cik ma mako tongo yen ata that is trees destruction i namba apar acel tye cik pa kaka ma mako lak ata pa lee i kin piny as uncontrolled livestock movement. Then i namba aparadek, namba apararyo I mean cik pa kaka ma mako ryemo kec ki i paco that is fighting hunger. Namba aparadek tye cik pa kaka ma mako gwoko lengo i gang that is hygiene at homes. Namba aparangwen tye cik pa kaka ma mako kiro yadi i jami acama that's spraying chemicals on foodstuffs. Namba aparabic tye cik pa kaka ma mako lok me lyel. Conduct at the burial kit ma timo ki jami kede i lyel. Then namba 16 tye cik pa kaka ma mako lok kom nyom that is marriage. I namba 17 cik eni cik pa kaka ma mako lok kom ngom that's land issues. I namba 18 cik pa kaka ma mako yabo kabedo goyo jara meno betting. I namba 14 cik pa kaka ma mako ka keto ot myel that's location of dance halls. Namba 20 cik pa kaka ma mako lok kom wor pa kinana wor pa kinana kinana eno is a new word ki bota ento good translating kany-nyi cik ma kwako noise pollution then in namba 21 tye cik pa kaka ma mako wango piny that's bush burning I think eni obigengo uncontrolled bush burning then namba 22 tye cik pa kaka ma mako kabedo me tipo ki tekwaro that is spiritual and cultural site ki dong note ma kiketo this proposed Actual customary bylaws are yet to be submitted for consideration by the Attorney General of the Republic of Uganda. So, gin gi eno, eno wiye wiye details ce wabikate kede ka wanongo. But pyeraryo wiye cik ma dong kiduro gur tere gin pyeraryo wiye aryo. En eno Attorney General obi reviewing ci kato kede woko. Meno big up to the gods of Agwara Mpongdo that is Doctor Olar Tunu ki the Chief Justice Alphonse Owiny Dollo Chigamoy. Wun aye wuti gods that is the greatest of all time pien ni wutye ka kati ki program me roco paco in the wake of to paco wek wukony paco and still I continue me lego dano ni wajolo program no matter your political side where you come from your historical context with jo ma tye iye ni nyo gin mo keken let's come together pien gin eni ni ka ci ki keto ki ribbe iye ki to dog iye ci obikonyowa. An apwoyo.